Иван Папасқьыр ихьӡ зху амилаҭтә библиотека ахыбраҟны имҩаԥысуаз аԥсуа бызшәа амш азгәаҭара иалахәын абызшәадырыҩцәа, аԥсуа школқәа абызшәеи алитературеи рырҵаҩцәа, иара убас ашкол хәыҷқәа. 1930 шықәса инаркны ҳтәылаҟны иазгәарҭо иалагеит аԥсуа бызшәа амш, раԥхьаӡа аҳәынҭқарратә бызшәаны ианыҟала. Аԥсуа бызшәа зегь реиҳа изыбзоураны изыҟалаз, насгьы аҿиара дуӡӡа амҩа аатны аҿиара ахьаиоуз иабзоуроуп ҳәа аԥсуаа рҿаԥыцҳәамҭақәа, ажәабжьҳәаҩцәа иҟаз, аԥсуа иҭоурых дара еиҭарҳәо, апоколениақәа ираҳәо, иара убраанӡа иааргеит. Аԥсуа бызшәа иамоуп ахатәы жәартә шьаҭатә фонди ахатәы грамматикатә еилазаашьеи. Арҭ аҩ-ҟазшьак ирыбзоураны аԥсуа бызшәа ԥхьаӡоуп зхала иҟоу абызшәа хкқәа ируакны. Аԥсуа бызшәадырыҩцәа наукала иҭҵааны, ҭоурыхла ишьақәырӷәӷәаны излазгәарҭахьоу ала, хылҵшьҭрала ирхыԥхьаӡалоуп аԥсуа-адыгатәи рбызшәақәа ргәыԥ. Зегь реиҳа ижәытәӡатәиу, ҳаамҭанӡа еиқәхаз акы акәны иԥхьаӡоуп. Абызшәа ауаатәыҩса рыбжьара дара-дара еигәныҩгас, еилибакаагас, ҿахәҳәагас ирымоуп. Абызшәа зегь раԥхьа игылоуп, уи зегь аҵанакуеит. Иқәгылоз иазгәарҭон абызшәа аиқәырхара шхымԥадатәиу ҳаамҭа азыҳәан, иарала ишцәажәалатәу, изызҳауа еиҵбыратә абиԥара рылааӡара шақәнагоу. Ҳбызшәа аҭагылазаашьа иахьа даҽа аамҭанык еиԥшымкәа ауадаҩра иҭагылоуп азаҳҳәап. Доусы дзусҭазаалак, дахьыҟазаалакгьы, ихәы дахатәаны кранифо инаркны, абри апроблема аӡбара, апроблема ариашара гәҭакыс, гәҭыхас иҳамазароуп. Иахьа ҳабызшәа лахьынҵа ҳарҵаҩцәа рнапы амацара, рнапы мацара ианхалеит ҳәа иуҳәар жәахьамҭызар ҟалап, урҭ рымацара ракәым ари аидара зҟәаҟәа иқәу. Ахәылԥаз еиҿыркааит амилаҭтә библиотека апериодикатә ҟәша аусзуҩцәа Мадона Џьапуаԥҳа, Изольда Сангәлиаԥҳа, Хатуна Кәыҵниаԥҳа. Апрограммаҿ ирзааҭгылан бызшәада ишзыҟамло ауаатәыҩса реимадара. Ахәылԥаз аҟны аҳра ауан абызшәа иамоу амчра шыӷәӷәоу уеилзыркаауа ахшыҩҵакқәа маҷымкәа, иарада амилаҭ аԥсҭазаара шамам атәы ҳәан. Аҭаацәак хәыҷқәа ирарҳәалароуп, збызшәа ззымдыруа, иззымҵо, иаԥхьаҟа иԥеиԥш шыуашәшәырахо, аҳәынҭқарратә гылараҿы иара инагара аманшәалара шамоуа, избанзар, зегь раԥхьаӡа иргылазароуп ахатәы бызшәала ацәажәара. Аԥсуа бызшәа иахҭнагахьоу аҭоурых даараӡа иҵаулоуп, идырӡырц, адунеи ианырхырц рҽазыршәон, аха ашәышықәсақәа иргәылсны иахьа уажәраанӡа иааиуеит имырҩашьо ахаҿра. Аԥсуа бызшәа амш азгәаҭараҟны иқәгылеит ашкол хәыҷқәа, инарыгӡеит ахатәы бызшәа иазку ажәеинраалақәа. Агьи ашьхеи ирыбжьаршәу, Аԥсынтәыла блас изхоу, уара умбла ԥшӡа ҭыџьџьароу, адунеигьы са исзырбо, сҿы зырцәажәаз раԥхьа ԥсышәоуп, ԥсышәоуп сыхшыҩ еилзырга, уи нахысгьы исоуз ԥышәоуп, амҩаду ахь са сызга. Аԥсуа бызшәа иҵаулоу, зышьаҭа ҭбаау, ибеиоу бызшәоуп, иззымдыруаз аҵарагь ус имариам. Ахәылԥаз аҟны абызшәа иазку ашәа нарыгӡеит Аԥсны жәлар рартист Роза Чамагәуаԥҳа напхгара зылҭо авокал-инструменталтә ансамбль «Гәында». Раԥхьа ухатәы бызшәа ҵа, нас атәым бызшәа. Аусмҩаԥгатә ахы инаркны аҵыхәанӡа гәыцәс иамаз абри ажәаԥҟа аҵакы аарԥшра акәын. Абызшәа зегь реиҳа ишхымԥадатәиу инарҭбаан иалацәажәан. Алхас Ԥсардиа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра.